Acha, aji tu bahar te jabo, olabi. Aji kali tu bahar jai. Kote kote jai bi YouTubers khan bi bhorta. Welcome back to my channel, nai ba, etu karne aji lagi. Kini tu side te mon aji, oh, ba, bi, bhal ase, hoi, olabi, chura te enjoy nokore, kitia koribo? Maiki khan tai maru, olabi na, jo, olabi. Oh, thik ase, moi sati duita ke bi mati na ahibo dei. Thik ase, sati duita ke bi matibi. Acha, acha. Sati, aji to bahar te jabo na, moikhan sob. Chalo, chalo. Chalo, oh. Sini. Oh, sini. Punya noksa ta kiji dolo. Duijon bi ahibi. Selfie. Wow, tu, sisa, ulu. Solo, jila, apni la photo. Acha, aji to moi iman handsome, aro iman boga, iman height bi lamba. Tai sabi nai ba. Itu ko aro. To, sade, moi ke share kuri dibi. Thik ase, moi etia share kuri dibo. Moi bi Instagram, Facebook upload koribo. Thik ase. Hello. Hello. Sedine. Oh. Khushi. Khushi to. Oh, moi ahi ase no. Acha. Ashi to, ashi to. Acha. Sedine moi la dress ne, moi biya. Moi la ke bi biya ase. Na. Phone de bonai to. Ki ase? Nokobi ne, apni lage bishi bhal ase aro. Aiya, apni la hobo. Louis. Ai, sadi, chuti dibi ne. Ais, ani ne. Dibi, sibi ase. Hoise, hoise, mani mi kapur hoise, jabo dibi hoise. Ei, dare, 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 dibi lage. Dibi na. Bishi dam laga ase de. Jabo. Aya, Sangmi. Photo ekta khichi dibi na. Moi tu camera bi biya ase. Sini. Ni, are, ni. Are, kini. Ni. Aro, which one you get? Ayo, ni. Sini, papa, sini, lamba kuri na de. Hai, hai, hai. Sadini, ha, photo tu share kuri dibi. Acha, thik ase. Moi share kuri dibo ne? Share kuri dise de. Boga sundor ase koa. Moi khichi dibi, ami tu napare, Sadini. Etu tu Instagram te post kuri sabi naki? Thik ase. Sadina. Etu chukri tu bishi sundor ase. Aya, nakobi. Nisna ase. To moi live di sabo. Di sabi text bi kuri sabo. Dibi, dibi. Text kuri dise. moi Instagram te photo post kurile na, gotai likes kuri thake de. Khushi paise. Hi, koina pahori ase. Handsome ase to. Reply kuri sabi naki? Oh, Sete. Tai toh hello reply dina ase. To number bi mangi sabo. To mangi ase de. Number mangi ase kya? Dibo ne? Kuntu wala? Oh, handsome ase to. Handsome ase. Bishi bhal hobo to. Thik ase. Dibo ne? Thik ase. Sete khan. Are, etu chokri toh number toh dina ase. Call kuri sabi. Acha, moi call kuri sabo de. Thik ase, call kuri. Etia ahibo phone etia ase. Thik ase. Hello. Hello. Ki kuri ase? Ene bohi ase. Oh, to bhale ase na? Hoi, bishi bhal ase. To apni to kun jaga te thaki koise? Moi Mokokchung te thaki to. Oh, to ki lawa te? Kamnong church ase. Oh. Acha. Aro apni bi kot thake? Moi bi Mokokchung te thaki ase. Acha, bhal ase to. To moi bi Mokokchung te thake, aro Brap te thake. Acha, bishi bhal ase. Aji to na, iman deri hoise, kotha koile baba para hala kuri thake to. To aji to moi to ghumai jabo naki? Aya, taro. Iman taratari ghumabo. Na, deri ghumaile baba para bishi hala kuribo. Aya, taro to. Thik ase. Apni bhal para ghumai jabi, hoile bi apni ghuma time te call to off nokoribi de. Thik ase, good night. Good night. Phone korise. Hello. Hello. Ben. Good morning. Morning. Ite hoise apni la call aha nai na. Acha, kene ghumaise kali te? Aya, taro. Koi to na. Aya, kali rati to apni ke call off nokori na ghuma to. Aya, bishi apni la sas ola dini na to. Eman comfortable para ghumaise. Aya, kotha bishi misa kore. Olop misa nokoribi na. Aya, moi to taro, moi to kitia bi misa nokoi de. Misa nokoile to bishi bhal ase. Moi to misa nokoi, apni ke to kitia bi misa nokobo. Acha, bishi bhal. Aro moi alak khan ke to kobo pare. Hoile bi moi la taro ke to kitia bi nokobo moi. Aya, thank you. To, taro. To moi kiba ekta kobo. Aya, kobo na. Moi jon to iman apa kotha kori na, ek mohina nisina hoise to, aji to ekbar log kuribole paribo? Aya, moi to time napabo naki. Bherabole jaile baba para bishi hala kore. Aya, taro, moi to apni osor tak ahibo to. To kiman baji te log kuribo na? Moi jon 4:30 nisina te ni. Kun jaga te? Brap te. Acha, thik ase. Yes. Moi log kuribole mon te etu ase naki? Aji bishi moi kam na jin ta na ta. Hello? Aji, matu matu aji. Iya, aji manu. Hello, apni ase na? Oh, aya. To, moi jon etu bibo na. Acha, thik ase. Taro, apni bi ki ki kori thakiyo? Pan Pan dukan ekta ase tate. To, ghor te to ki kori thake? Ene bohi thake. To, kon kon thaki ase? Ama, baba, bhai, bhoni khan ase. Tai khan ase, bohi ase. Aya, moi he sorom ase. Taro, etia apni kowa to ki koise moi nabujiu. Ai, Isor bishi bhal ase. To, moi kiba ekta kobo. Kobi na. Apni to eneke sorom laga nisina. Taro ki koise o? Moi ene kotha koi ase. Aya, thik ase, to moi kiba ekta kobo de. Kobi na. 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 Acha lagi ase. Nohoi. Ni, kobo de. Kobi. I love. Moi tu na. Deri hoise, baba. Taro, ki iman taratari jabo? Aya, rati hoise to, baba, hala. Nai, moi tu mera pra ahi ase to, apni ke log kuribo taka pra. Hoile bi deri hoise na. Acha, to moi drop kuri dibo de. Hoi jabo, hoi jabo. Acha, to bhal pra jabi de, Taro. Acha. Bye bye. Bye. Sati, aji to moi chukri ke log kuri ahise de. Sati. Sundor. Etu kone chukri ekta Instagram te log pa. Tana. Log kurise. Khata bi khata. Tapi nai. Iman handsome thakise to. Oi, gua ni bishi handsome thakise to. Etu kona chukri thakise. Oi. Pa, kai tu bika jaga. Pa, bika jaga. Sadiga, to, etu chukri ke ekbar call kurise de. Call kuribi. He, call no uthayo. Ki hoise? Jhogora kurise? Nai, jhogora bi kura nai, moi jon to kali rati te thik pra bhal pra log kuri kena jhagara jhagara hoise de. Aha, tai dusra mota dikhise ki? Oh, eneka ase hola. Aro ekbar call kurise. To, aro ekbar call kurise na. Thik ase. Are, block ase o. Etu chukri to dunia te tai ekla he ase naki? Moi ke iman tak mon hurt kuribole dia to. Are, sa, moi phone ayo. Aha, Sadi, ki hoise apni to? Poila to etu maiki karne apni phone bhangai ase naki? Poila to hoise, Sadi khan moikhan ke church jabole karne bi apni bishi active, apni para moikhan ke mati thakise, aji kali to etu maiki pa bishi de phone hi phone, phone hi phone, tara, tara, tara koina ena thakise. Poila to ama duijone ase, ama ke bi mata nokore, study bi nokore. Ki kore, aji kali la maiki khan na, eneka ase to. Phat, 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 alak di jai jai ase. Hoitu, ekdam nisna nisna, moikhan ke bi ignore kuri na thaka to. Aji kali tu na moikhan unrealistic world te thaki ase. Etu karne social media ke bishi active nokuribi. Aro etu khan ke bishi involve hoikena, maiki la piche nokuribi, koile nahuni na, taro, taro, enai thaki, etu hi pa nisna, ki hoise aji to? Sadi, apni khan la kotha namane na, eneka bonmas nai de.